So, ladies and gentlemen, good afternoon and welcome to the closing press conference of the 8th IOC Coordination Commission visit to Tokyo. I'm delighted to have with us today in the centre left of the table as you look at it, the Chairman of the IOC Coordination Commission, John Coates. To his immediate left, we have Yoshihiro Mori, the President of the Tokyo 2020 Organising Committee. To my immediate left, Christophe Duby, the Olympic Games Executive Director at the IOC. To the left of President Mori, we have Toshiro Muto, the CEO of Tokyo 2020. And to the left of the CEO, we have Masata Kaya, spokesperson for Tokyo 2020. I'm Robert Roxburgh, the IOC's Head of Olympic Games Communications, and without further ado, I'll pass the floor to Chair Coates for some introductory remarks. Thank you, Robert. Thank you, Robert, ladies and gentlemen. We've had a very productive 3 days during what, as you know, is our 8th Coordination Commission. Largely based around working groups, as you'd expect, national Olympic committees, the athletes, international federations, Paralympic Games, they taking priority, then the other ancillary matters. We were able to see the steady progress being made at the Tokyo Aquatic Centre. It's going to be quite something. And the Kazai Canoe Slalom Centre, as well as the recently opened Park Archery Field. Recently opened, the area that will be used for the gradings is complete. Where the finals will take place is a temporary structure, and that is just built over a few months next year. We received reports on the concrete measures being undertaken to manage areas such as adverse weather conditions and transportation. We received updates on the matters raised by the international federations at Sport Accord, some of which had been addressed, others for which they've set themselves timelines. The organising committee, all taken seriously. We continue to be pleased with the excitement that's being shown in this country for the Games. The fact that 5 million Japanese have registered for the ticket draw, lottery sales, is unparalleled. The first wave of test events is very important, as you know. They get underway in June, and we received a very good planning report on just what you're trying to achieve out of that, to put yourself under stress, not just in the way you conduct the events, but in how you get the athletes to the events and how you get the spectators to the events and those things. The urban cluster is continuing to take shape, and so we received reports on that. And I think just in conclusion, I'd like to, well, I should acknowledge we had the National Olympic Committees from Great Britain, New Zealand and United States with us. We had representatives from the Association of Olympic International Federations. We had top partner representatives here, and they all had an opportunity to be involved. So, President Mori, we're looking forward to being back here for the next project review meeting around the 1 year to go celebrations, and which will give us an opportunity to be here for the test events. And then, of course, we're back here in October for the next Coordination Commission. So, well done, continued progress. Thank you. Thank you, Chair Coates. President Mori, the floor is yours. コーツさん、ありがとうございました。先ほど3日間の会議を終えました。コーツ委員長、ギラディ副委員長、デュピさん、そしてまた
IPC からパーソンズ会長も出席をしておられまして、熱心に議論に加わっていただいておりました。そして今回も多くのご意見をいただいてましたことをお礼を申し上げたいと思います。個々の議論につきましては、今、コーツさんからお話があったとおりでありますが、私からはちょっと組織委員会側としての補足的に1、2点申し上げたいと思います。先日、ゴールドコーストで行われましたIOC総会で、一部の IOC の方から東京大会の準備について懸念の声が上がったそうでありますが、調整員の皆様にも大変ご心配をおかけをいたしました。今回来日されましたリッチビティさんからは、実際には大変ポジティブな会議であって、総会の出席を大変感謝しているというコメントもございました。準備においては、課題の提起も大事であり、来年に向けた諸課題を解決していきたいという考え方であります。IF との連携、リッチビティさんはこれを統合と言い表しておられましたが、一層緊密にして、今年のテスト大会、来年の本番に向けて準備を進めてまいります。競技運営におきましては、やはり何と言いましても、暑さ対策、天候対策が重要な課題であります。今日午後までですね、細かなシミュレーションで、暑さによる競技スケジュールの変更、および台風が来たという想定で、これもまた机上に行きまして、机の上でですね、すべての皆さんが集まって、この訓練も行いました。武藤総長をはじめ、組織の幹部も参加いたしました。神奈川県の方にもご出席をお場でしていただいております。初めての取り組みでありますが、かなりリアリティな課題でありました。次に、チケッティングの状況につきましては、IOC の皆さんからも大変高い評価をいただいておりますが、ID 登録者の数は本日の時点で507万人、公式ウェブサイトも1000万を超えております、1031万というふうに記憶しておりますが、受付開始時にはアクセスの混雑から楽しみにお待ちいただいた国民の皆様には、大変ご不便をおかけいたしました。ご心配もいただきましたが、28日まで受け付けておりますので、ぜひご家族やお友達とも一緒にお申し込みをいただいて、大会を楽しみにしていただきたいと思います。東京大会の特徴でありますアーバンスポーツ、サーフィンフェスティバルにつきましては、今回も大変活発な幅広い議論がありました。内容も次第に具体的になってまいりました。先般、広島で第2回目の不正の大会が行われました。昨年、今年と10万人の人々が集まっておられまして、いかに若い皆さんも含めてですね、大変関心のあるスポーツだということがよく理解をされたと思います。これをどういうふうに具体的に進めるか、また価値をどのように付加させていくか、一方では慎重な議論もございます。多くの意見が出て、大変参考になることが多くございました。ただ忘れてならないのは、これらの新しいスポーツはですね、我々東京組織委員会がお願いをして、そして新種目を提案をしたものであります。もちろん野球、ソフト、空手にプラスして、こうした新しいスポーツが一緒に採火されたものでありますので、これが将来のやっぱりオリンピックの一つの形を作っていくことになるのかもしれません。スポーツの在り方っていうものも先導的に見せてくれることになるのかもしれません。そういう意味では、是が非でもこの東京大会から成功させなければならない、このように思っております。1年前を迎えるタイミングでありますので、必要なことは私どももしっかり決断をして準備を加速させたいと思います。輸送につきましても、オリンピックパークのない東京大会特有の会場計画におきまして、重要課題の一つとして取り組んでまいりました。今回の会議内でも、東京特有の交通状況をもとに、いかに関係者輸送を行うか、計画の全体像と進捗状況についても報告を行いました。経済活動と市民活動とこの大会輸送をいかに
両立をさせていくか、しかも都心部の混雑緩和を図っていくか、この課題をクリアするため、計画中の交通需要マネジメントに加えて、労働プライシングを含むさらなる追加的な対策についても、東京都と連携して検討を進めております。国等にも具体的な検討をお願いしていることもあります。夏のテスト結果を踏まえて具体化していけるように引き続き努力してまいります。次にパラリンピックのマラソンのスタート時間でありますが、今年3月の IPC プロジェクトのレビューの場で、現在の7時スタート案で構わないという IPC の見解が示されております。一方、組織委としては、大会時の気象状況について引き続き懸念があることから、これまでも IPC と協議を継続しておりまして、今回、ワーキンググループを設置することとして、この夏のパラチケット受付開始までには、スタートの時間の最終的なことを、最終化を目指したいと思っております。続いて、調整委員会で議論されたことではありませんが、私どもにも関係ございますので、昨日開催されました IOC の理事会におきまして、我々も連絡をいただきました。統括団体の在り方については、6月の IOC 総会に諮られるということでありますが、ボクシング競技そのものを確実に実施することは、今回、明確に私どもにも示されました。これで準備が加速できることとなり、この決定を歓迎したいと思います。IOC 総会後も大会開催に向けて速やかに準備が進められるように、引き続き関係者と協議してまいります。最後になりますが、大会開幕まであと1年になりました。議論もますます具体的になりました。バスが何台、トラックが何台という細かなことまで議論になっておりました。昨日は夕食時には NF 協議会の皆さんに参加をいただいて、スポーツ界も一丸となって準備に取り組む東京2020の姿を調整員の皆様にもご覧をいただきました。引き続きオールジャパンで関係者一同、気を引き締めて準備を進めてまいりたいと思います。コーツ委員長はじめ IOC の皆様に3日間本当にありがとうございました。これからもよろしくお願い申し上げます。Thank you very much. ありがとうございます。So, we'd like to receive questions from the floor. If you have any questions, please indicate. Please also state your name and media organizations. はい、ではそちらの女性の方、Lady in the second floor. I'm Michi Yoshida with Singapore TV, CNA. My question is to Mr. Coates. It's regarding the construction of facilities. And I've been hearing that there's been argument from the so-called Building the Wood Workers International, which is a global union federation based in Geneva, saying that Japanese workers are being overworked for the completion of particularly the National Stadium and Olympic Village. And I was wondering if this is a concern to you as well. Yes, it is. The IOC has a long relationship with the ILO, and the ILO's senior representatives met with our president earlier this week, last week, and shared with us a report of their concerns, and we were pleased to be informed while we were here that that report is the subject of discussions between the organising committee, the JOC, and the Tokyo Metropolitan Government. So we'll be monitoring that and trust that all of those concerns can be addressed. Chairman Coates, I believe you indicated JSC instead of JOC. I meant JOC, didn't I? Or JSC, Japan Sports Japan Council. Sports Council. Feel free to correct me. No. Thank you very much. Any other questions, please? 他にご質問ある方。じゃあ森さんどうぞ。日本テレビの森です。よろしくお願いします。
コーツ委員長と森会長それぞれにお尋ねなんですが、2点ございます。1点目、ボクシングの話なんですけれども、新しい組織立ち上げて、競技の準備を進めていくことになるわけなんですが、これからその競技準備進める上で一番期待するところありましたらお聞かせください。それからアーバンスポーツに対する期待、森会長の方は特にそのココムの冒頭でも非常に新しいオリンピックの形ということでおっしゃっていました。3日間の議論の中で具体的にこのアーバンスポーツ盛り上げていくためにさらにこういうことをしていくというような議論がありましたらお聞かせいただければと思います。Let me say that the Coordination Commission, and I know the Organising Committee, are very pleased that the recommendation of the IOC Executive Board to the IOC session is that boxing remain on the program for these games. Expectation, why we're pleased, of course that's the most important thing for the athletes who've been training and preparing for this. We think that obviously the decision they've taken to suspend AIBA, but to confirm boxing on the program and to establish a task force under Mr. Watanabe provides a way forward. The number of athletes, the number of events has been confirmed by the IOC Executive Board as a recommendation to the session, and that committee now will examine the pathways, the qualifications, which I'm sure will be much the same as before, continental in the case of Asia and Oceania combined, and proceeding as is with the test event that was already to take place in October here. So it's a good outcome. Obviously, much work to be done by Mr. Watanabe's committee, but we've got no doubt that with the cooperation, the obvious cooperation of the organising committee, we can meet the expectations and dreams of all those athletes. コーツさんのお話で全てでありますが、私どもとしては東京で行われるこのオリンピック大会でありますし、それに極めて国際体操連盟の会長としても実績のある組織力をしっかりまとめることのできる渡辺さんがこれのタスクフォースの代表になられたというのは、我々日本の組織委員会としては大変歓迎すべきことだというふうに思っております。ご本人も昨日からこの3日間この会議にも参加しておられましたが、非常に意欲的になおかつ緊張感を持ってこれからしっかり当たりたいというふうにおっしゃっておられました。おそらく今コーツさんからありましたように10月にちょうど世界大会がこの東京の国技館で行われる予定であるそうでありまして、おそらくそれを中心にした新しいオリンピックのボクシング競技として進められると思いますが、若干少し新しい要素も加味されているんじゃないかと思います。例えば男女比率を少し女性を増やしたらどうかという意向も伺っておりまして、いずれにしましても渡辺さんはおそらく張り切っておられますんでね、いいものがいいプランができるんだろうと思って私も大いに期待をいたしております。それからアバンスポーツはこれは私も去年今年と広島を見てまいりました。アバンスポーツの一番特徴っていうのはやっぱり目の1メートルほど前で競技をやっているということですね。だからそのお客様とアスリートとの間の境界線がほとんどない。これが盛り上がる一つの形なんですが、もう一つ言うとこの警備上の問題、これをどういうふうにさばいていくのかと、ここ難しいでしょう。それから無料で入られる方たちがかなりいらっしゃいます。いわゆる切符を持たないで入っている方と切符をもらってご覧になっている方とのこれをあまり分け隔てをするっていうのは、このスポーツの特徴から言ってもよくないなというふうに私見ているので、これをどうやって見るのか、これも難しい問題なんです。それからもう必要正しくですね、
司会者がいて次は何の大会をやります、次は B コートで何の大会をやりますというそんなことはあんまりやらないんですね。A コートも B コートも C コートも一斉にわーっと始めるわけですね。お客さんにとってはね、こっちを見てるかと思ってちょっと向こう行ってみようよって向こう行ってみる、それを自由にできるところのこの面白さ、そしてもう一つはスポーツにおおよそこんなことをまあ卓球だとかバドミントンとか柔道でやったら怒られると思うんですが、もう激しいビートの音楽を流してやるわけですから、こういう音楽の中で一斉にこのスポーツをやっていくというところに若者のアスリートの気持ちを満喫させていくんだろうと思います。こういうところを厳しい IOC の指導の中でどう調整をするか、ここは非常に難しいところでありますが、なかなかいい結論が出ませんが、できるだけ早くですね、7月頃までには何らかの形をしっかりしたものを作ろうということで今検討いたしております。先ほども申し上げましたように、新しいスポーツの形をこの東京大会でスタートさせたということに意義があるわけでありまして、これからのスポーツ界の一つの象徴になるように我々の立派な芽を育てたいと、こんなふうに思っております。ありがとうございます。Any other questions, Steve? Hi, excuse me, Stephen Wade from Associated Press. For Mr. Coates, you mentioned on Tuesday, in fact, you talked about the possibility of cutting another $1 billion or so from the budget here. And your IFs in Australia this month said they're complaining about the cuts. So how do you square this? How do you square this circle? You're talking about cutting, and these people who are your federations who put on the show don't want any more cuts. How do you square that? And you have the operating budget is $5.6 billion. It's twice as big as Rio. Why isn't there enough money to go around? At Sport Accord, they were concerned about the amount of money being devoted for look of the games and sports presentation. The area where we think that there are savings that can be made is in the overlay. The overlay started at a very large amount, a bit over $2 billion, and 500 or 600 million's been taken off that, and we would like to continue to see if the overlay can be reduced. So far as the areas criticised in Australia by the international federations, we've certainly, at an executive level, had assurances from the organising committee that they acknowledge the importance of the look of the games, finance, sport, and finance and sport in particular are looking at that, and to make sure that there is the appropriate budget for look of the games, and similarly. They have taken note of the criticisms in respect of sport presentation, and they'll be looking at that. We're talking here, Steve, of amounts of perhaps $10 million, $20 million combined, as against, as I said, $2.3 billion for overlay. That's the distinction. When you come in and you've got an existing venue that you're using, and then you are going to adapt that for an Olympic Games, or a temporary venue that is going to be created for an Olympic Games, that's overlay, as against a new venue. Thank you very much. ありがとうございます。ゆきさんどうぞ。ありがとうございます。Thank you, Wakako Yuki from 読売新聞。森会長、それからジョン・コーツさんにお一つずつ伺います。会長の先ほどのアーバンスポーツに関して、新しいスポーツの形というのは非常に面白く伺いました。日本人というのはこれまでスポーツを教育化、娯楽化というような形で見て、なかなかその中間の市民が盛り上がってみんなで楽しむという純粋なそのスポーツ文化といったものがあまり育たなかったとも言われています。日本人の見方、スポーツとの付き合い方というのも今回の東京五輪で変えられたらと思っていらっしゃいますか。John, if I may, one question regarding actually future election system of the cities where you preside a working committee. Yesterday, President Park told that the sixth recommendation to the session be discussed.
Would it be possible that those recommendations could be approved before the 2026 election itself, that IOC would have free hand to retain 2 cities without making any losers? Thank you. The issue on, or the question to do with the acceptance of urban sports and the Japanese people, how they've viewed sport in the past. We understand how they've viewed sport in the past, but we want to focus now on young people. And I think that thus the selection of these urban sports, thus the opportunity for families to come together, thus the opportunity for children to try the sports themselves during the period of the Games, it gives us an opportunity to cultivate an interest in sport in a different way. I hope you can write a thesis out of that. So far as the new election procedures, I was very pleased that all of the recommendations of the Working Party were adopted and are going forward to the session as a recommendation of the Executive Board, including quite consequential, many consequential amendments to the Olympic Charter. But these matters that will be adopted, hopefully, at the June session, and they won't apply to 26. The 26 election will be take place at the start of that session. 先ほど申し上げたことに尽きてますが、日本の記者さんの皆さんはよくお分かりだと思いますが、日本で今オリンピック選手になろうとか、スポーツ大会といいますか国体などの選手になろうというにはやっぱり学校か社会人かそうした組織の中に入ってかなり厳しいトレーニング、厳しい規律の中でそこから選ばれて選手になって大会に出てるケースがとても多いと思います。埼玉の川内さんのような市民ランナーのように陸連からは全く支援も何もなくてもあそこまで行ける選手はいる。これと同じように日本の若者たちもですね、なんか厳しい規律正しいその高校や大学のその運動部にいてやらないと選手になれないということじゃなくて、自分たちがやりたいものを自由にやったらそれが世界が認めてくれたじゃないかっていうのは今のアーバンの子どもたちじゃないでしょうか。日本で予選があったわけじゃないし、そういう協会があったわけでもないし、統括団体もまだあるのかないのもわからない。彼らは自分たちで15歳16歳の若者たちがアメリカへ行ってイギリスへ行ってチャレンジして、そして逆に日本に英雄として迎えられてきている。こういうスポーツ界に組織に入らなくても自分の発想で努力でやれるんだというチャンスを与える。それを与えることができたと私は思うんです。ですからこれからますますこの傾向が増えていくと思います。ですからこういうものが増えていくことによって今度は IOC はそれをどうするかというのはこれはまた別の問題だろうと思います。ですが私はこれは子どもたち若者たちはチャレンジするという意味でですね、僕も頑張ってそしてメダルを取ってみんな世界中から私に対して称賛を浴びたいんだというそういう子どもたちの何とも言えないね微笑ましい姿が見えてくるというふうに思います。広島で見てて分かるんですけども、その選手たちがやったアスリートがやったそのままの場所で見学に来た子どもたちがそこへ飛び乗ってチャレンジしてるんですよ、ちっちゃな子どもたち。ああいうの見ててですね、何かやりたいなっていうその人間の気持ちをこう素直に育ててあげる。これをまたスポーツの私は一つの新しい面だろうというふうに思って大変歓迎しています。ありがとうございます。では時間が迫っているのであとご質問ある方どれぐらいいらっしゃいますか。では今手を挙げている4人の方のご質問で以上とさせていただきます。5人ごめんなさい。じゃあ先にごめんなさい順番にいきましょう。Michael Pavitt from Inside the Games. I've got 2 questions. The first one's on skateboarding. Skateboarding was thrown out of the Pan American Games with 2 months to go until the Games. There's, I think, one qualification event for the park competition for Tokyo at the moment, and the World Skateboarding Federation president has said that it could be embarrassing at the Games. I just wondered what your view is on the preparations there. And the second question is on
the former Japanese Olympic minister suggested that the Tokyo government were considering, the Japanese government were considering whether to allow North Korean athletes into Japan for the Games. Can you guarantee that they will be allowed in, and what happens if they aren't? Because the IOC have been very strict on diplomatic incidents. Thank you. So far as the skateboarding is concerned, my understanding is it was taken off the program in South America because it hadn't been made a qualification event for the Games. My understanding is that all of the other qualification events are proceeding, and there's no question of the proper pathways being there for all the athletes, and no question about the Games proceeding here with the best athletes. It's I can't remember how our Australian athletes qualify, whether it's through Oceania or Oceania Asia, but they're competing regularly around the world and very excited about it. The question on North Korea is one we've answered before. The athletes of the world of all NOCs will be welcome to these games, and that's a matter of commitments that the host and the government of the host have made. There's no question about that. ありがとうございます。本間さん。NHK の本間です。コーツさんにまずお聞きしたいんですけども、今輸送対策としてロードプライシングが検討されていますけども、これについてはどのようにお考えかお聞かせください。Yeah, I've been informed that it's being studied, and it's being studied as a possible solution to issues that may arise in the test events. You heard President Murray say earlier that there are various studies being undertaken, and bearing in mind the results of the test events, were his words, then we'll look at these things. At this stage, there is no road pricing introduced for the test events, nor is there odds and even number plates, as we've seen in past games. I'm pleased that these things are being studied, but there's no decision to adopt them, and that would have to be a very serious consideration for the government, the government, TMG, and the organising committee. ありがとうございます。あと武藤さんにお聞きしたいんですけども、ボクシングが今回認められたということで、チケット等の準備などもこれから進めていくことになるんでしょうか。After the June session of the IOC, I'm confident it will be the case. Not before June. 東京2020といたしましては、そういうことが正式に決まれば、ボクシングのチケットの販売に進みたいというふうに考えています。ありがとうございました。高木さん。基本的に今と同じボクシングについての質問だったんですが、チケットについて武藤さんのチケットについてはじゃあ今後の発売今やっている申し込みではできないということだと思うんですけれども、今後の発売の予定とか、あるいは方式、今回のような形でボクシングだけでやるのかどうなのか、そういったことまで含めてお願いします。まだ、ボクシングについての正式な決定が IOC 総会で行われるというふうに理解しております。で、今回の今やっております抽選には間に合わないということであります。で、この後どのような形でティケットセールスを行うかっていうのはこれから全体が決まっていきますので、その中にボクシングも取り入れていくということになろうかと思います。具体的なことはこれから決めたいと思います。はい、総長ありがとうございます。竹内さん。John, again, boxing. I need some clarification.
we received a press release earlier this morning stated 286 participants will remain, and 8 men and 5 women category. But having heard what you said earlier, and Mr. Mori said, the category may vary, depends on the recommendation of Watanabe Committee. Is my understanding correct? Yeah, this is a progression from London, where we had 10 men's events and 3 women's events. So we've got to 8 and 5 here. I don't know whether they will be moving within the 8 and 5 to equal men and women. They may. As they move to, that's a matter for Mr. Watanabe's commission, and as they move towards, as they determine these events, then the weight categories may, I don't know if they're being moved or whatever. That's a matter that Mr. Watanabe and his experts will advise and determine. But the good thing is the IOC is insistent that the trend of moving to gender equality in that sport be maintained. And the charter rule entitles executive board decide to suspend temporarily of the international federations. And the current situation, IVA, is already under suspension without waiting for the decision of the full session. Yeah, but the under suspension pending an inquiry commission which has now given its report. So an inquiry commission has given its report. That report did not prompt the executive board to lift its suspension. And what they've done is they've maintained the suspension, and they have said, and we're applying these conditions to the recognition that we have of the sport, namely that we'll appoint a task force to determine how the sport will take place in these games, and any review of the suspension will take place after the games. Thank you very much. Finally, going to 原田さん。東京新聞の原田と申します。コーツさんに先ほど出た輸送の関係でお伺いします。ロードプライシングにしろ、ナンバープレートによる規制にしろ、その市民生活に大きな影響を与えて、オリンピックに関わらない人たちからも反発が予想されますけども、その選手の輸送を優先させることと市民の一部の反発、どういうふうにバランスを取っていくべきだとお考えでしょうか。The point I repeat is there has been no such decision, and I'm sure that the matters you raise will be factors in, if it's necessary, will be factors in reaching such a decision. The organising committee has decided that it's going to see what it can do with the test events. Whether you could have a situation where the government unilaterally decide that they want to do this on a permanent or a semi-permanent decision may well be out of the hands of the organising committee. But this, I don't know. But it's certainly the organising committee, in concert with the government, isn't planning road pricing. At this stage, they want to see how all of the measures they've put in place for the test events work. 私じゃなかった質問じゃなかったんだけども、私どもとしてはもちろん選手があるいは役員がお客さんがスムースにそれぞれの会場に運ばれていくといいましょうか、これが我々にとって一番ベストなことです。しかしおっしゃる通り、国民生活、都民の皆さんに迷惑かけてはいけないと、
ご迷惑かけてはいけないということも当然考えなきゃなりませんが、ご迷惑がかかると思いますよ。私はそう思います。しかしこのオリンピック期間、国民の皆さんがみんなで力を合わせてオールジャパン、しかも復興日本としてですね、多くの皆さんの共感をいただきながら今日まで努力してきたものですから、ご不満はあってもご協力いただけないでしょうかというのは私たちの気持ちであります。で、今回の措置は、政府もですね、安倍さんを本部長とする政府もこういうやり方はどうか、こういうやり方はどうかというふうに考えてくださっているわけで、我々にとっては大変ありがたいことだし、期待もしたいことであります。しかしこれも今お話があったように、このテストイベントはこれからずっと6月から行われます。このテストイベントの結果を待ってどういう車の動向がどういうことになるんだろうか、そういうこともおそらく見ながらあらゆる手立てを取っていくということだろうと思います。我々は期待をして、いるわけですけれども、これは、国民の皆さん、都民の皆さんにもう一度申し上げますが、ぜひご協力いただきたいというのは組織委員会の気持ちであります。ありがとうございました。I'm passing the floor back to you, Robert. Thank you, Masa. Unfortunately, the top table has to go to another meeting now, so thank you all for your participation. And we look forward to seeing you again at the project review in July. Have a great week. Thank you.